el medicamento que yo coloco para dormir. La lluvia con truenos, ya que vivo en edificio. Entonces lo pongo en el cuarto, pongo el televisor en el cuarto lateral y coloco este exquisito, pero súper exquisito sonido de la lluvia. No hay sonido más exquisito que el sonido de la lluvia. Es uno de los sonidos más exquisitos que existen en el planeta Tierra. La lluvia. Uno de los sonidos más exquisitos para dormir. Vuelvo y lo repito. ¿Ok? Cuando estábamos en el útero de la madre, el útero de la madre cuando uno le hace, el útero de la madre, cuando uno le hace estudios, se escuchan, como un río. Ok, en el Doppler, cuando hacemos el Doppler fetal, cuando tú te detienes, escucha ese río que va y viene. Es el líquido amniótico. Por eso dormimos tan placenteramente cuando hay lluvia en el mundo. Coloca el televisor en la habitación de al lado, algo de volumen o la computadora. Un té de Jamaica o un té de kiwi, 8:30, 9, 10 de la noche. Relájate, coloca la música y me contarás la experiencia después. Me la vas a contar, porque yo vivo esta experiencia. Yo la vivo. Como médico internista, como médico nefrólogo y como médico tratante de los trastornos del sueño, porque yo trato los trastornos del sueño, yo vivo esta experiencia. Es divino verla llover. Es más, cuando niña salía y me bañaba. Me regañaban mucho, por cierto. Divino. Es uno de los sonidos más celestiales que hay. Divino. Sonido celestial. Sonido celestial. Son sonidos celestiales que existen en el universo. En los sonidos de la lluvia, los sonidos de la naturaleza, los sonidos que emiten los animales. Esos son sonidos celestiales. Por acá también está lloviendo. Escuchen la lluvia. Qué sabroso es dormir 3 de la tarde, 4 de la tarde, una buena taza de chocolate, abrigaditos, como cuando estábamos en el vientre de la madre, y disfrutando esta maravilla que es la lluvia, porque la lluvia es una maravilla de Dios. Qué bonita. Vamos a seguir viendo algunos consejos para ustedes, los cuales los van a ayudar mucho. Quiero que vean esto, algo que hace días que yo quiero que vean, hace días que quiero que ustedes vean como pacientes que son. Quiero que vean esta maravilla que encontré en uno de tanto buscar por allí, en algo buscar por allí. Vamos a ver si se me da. Aquí está, mejor no podía estar. Duerma con esta música. Agua, río, rocas, naturaleza, vegetación, pajaritos. ¿Quién no va a dormir así?
Voy a bajar un poquito y usted va a sentir un poquito el cuarto de al lado. Escuche, el cuarto de al lado. El cuarto de al lado va a sentir esta cosa. Lo pone en la sala al televisor. Y usted con su té de Jamaica, té de kiwi, su buen té de kiwi, un concentrado de kiwi, se baña con agua tibia, tiende su cama con